Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәатәи абаагәараҿы даҽа артефактк рыԥшааит, 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа абзарбзан. Нанҳәа мза атуристтә сезон аилашыкьымҭоуп. Рашәареи Ԥхынгәымзеи рзы атуристцәа еиҳазарц ҳҭахын, аха изеиԥшроузеи нанҳәа мза? Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, адраматург, асатирик Шьалодиа Аџьынџьал иԥсы ҭазҭгьы нанҳәа 1 азы 90 шықәса ихыҵуан. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Леванти Гыцба. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа архәҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭеит. Иара дырҭааит амотохысратәи, артиллериатәи, арра-ҳаиртәи гәыԥқәа. Еиликаауан аџьаԥҳани арратә техникеи рыҵәахышьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара убасгьы аруаа рыԥсшьара шеиҿкаау, агәаҭарақәа раан иаарԥшыз аҩжьрақәа раԥыхразы аминистр адҵа риҭеит аҭакзыԥхақәоу аусзуҩцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит излаанацҳауала, Урыстәыла амилициа Волгоградтәи академиа аҟны зҵара хзыркәшаз афицарцәа усура ҳәа ихынҳәит рыԥсадгьыл ашҟа. Ԥхынгәымза 29 рзы аушьҭымҭацәа адипломқәа рнапаҿы ириҭеит Волгоградтәи академиаҿы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Анзор Кетиа. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит академиа аҟны 2015 шықәса рзы зҵара хзыркәшаз Орҳан Ҳагба. Аԥсны аҳҭнықалақь Диоскуриа ҳәа аҭоурыхтә хьӡы змоу Аҟәатәи абаагәараҿы даҽа артефактк рыԥшааит, 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа абзарбзан. Ари аҩбатәи бзарбзануп ари аҭыԥ аҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, акыр шықәса шҵуа араҟа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа мызкы аахыс ара аус руеит аҵарауааи астудентцәеи, урҭ ирыцхраауа аволонтиорцәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәатәи абаагәара адгьыл ҵакыр иҵәахны иамоуп макьана иԥшаам аҭоурыхтәи археологиатәи ҵак змоу амаҭәар ҷыдақәа. Убри азоуп араҟа аԥшаарақәа рымҩаԥгара раԥхьаӡа акәны изхацыркыз иҳаҩсыз ашәышықәса алагамҭазы. 1925 шықәса рзы абраҟа раԥхьаӡа акәны аусура мҩаԥигеит Башкиров ҳәа иҟаз Москвантәи профессорк. Уи аамышьҭахь 50-тәи ашықәсқәа рзыҳәан араҟа даара инеиҵыхны аус мҩаԥган. Ҭраԥшь, Шервашиӡе, Соловиов зхагылаз, усҟан даараӡа ирыԥшааз рацәоуп. Уи аамышьҭахь 80-тәи ашықәсқәа ианыралгоз азыҳәан, иара убас араҟа аусурақәа хацыркын, усҟан иаарԥшын ауахәама. Ажәытә уахәама. Кружкова ҳәа дааны, иахьагьы лыԥсы ҭоуп, дыҟоуп иахьагьы, хара Аԥсны аус луам, иаалырԥшит ауахәама ахәбатәи ашәышықәса иаҵанакуа. Сынтәагьы Аҟәатәи абаагәараҿы археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара иацҵан аҵарауааи астудентцәеи рымчала. Мызк ҵуеит араҟа аус ҳауеижьҭеи, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәа, аҭоурыхтә факультет астудентцәа апрактика иахысуан. Иахысуан зысҳәо иоуп, урҭ рпрактика нҵәеит, аха урҭ раамышьҭахь араҵәҟьа усура ҳаҿуп. Археологиатә ԥшаахқәа ҳрышьҭоуп, харгьы ҳамаӡам. Сынтәа мызкы иалагӡан адгьыл иҵырххьоу аҭоурыхтә маҭәарқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа абзырбзан агәыцә. Есышықәса иҿыцу рацәоуп. Қьырынтә ԥҽыхак иаҳԥыло зегь, уи зегьы иҿыцуп. Уи артефактуп археологцәа рзыҳәан. Аха исҳәар сылшоит, сынтәа макьана уиаҟара аҵаулара ҳамцац, хыхьтәи адгьыл каҭ ҳәа, каҭаҿы иаҳԥылеит абзарбзанқәа. Акакәыз џьаҳшьон, аха абзарбзан еиԥшӡам, избан акәзар, даараӡа зкалибр ду бзарбзануп. Ус иаҳҳәозар, абомба зыршәуа. Аиадро ҳәа акәым, абомба зрышәуа бзарбзануп. Ус иҟоу абзарбзанқәа имаҷуп. Аха излаҳбо ала, Аҟәатәи абаагәараҿы 19-тәи ашәышықәсазы араҟа ҩ-бзарбзанк ыҟан. Изысҳәо ауп, ҩба, макьана 20 роуп иаҳбахьоу. Уи Аҟәа абаагәара зыхьчоз ирымаз бџьарын. Абџьар даара акыр зылшоз бџьарын, ихара ихысуан, 2 километрки бжаки инареиҳаны. Археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара аус аҟны аҵарауааи астудентцәеи ирыцхраауеит хатә гәаԥхарала ари аҭыԥ ахь имҩахыҵуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ашкол хәыҷқәа, аԥсшьаҩцәа, аха ҷыдала иазааҭгылатәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵо ацхыраара атәы. Араҟа иржуа, анышә ықәызго дара роуп. Алик Габелиа иажәақәа рыла, Аҟәатәи абаагәараҿ имҩаԥырго аԥшаарақәа шықәсқәак рыла иузхыркәшаӡом. Абаагәара иаҵанакуа аҵакыра ҳаԥхьаӡозар инықәырԥшны, 15% роуп аԥшаарақәа ахьымҩаԥыргахьоу. 15%. Иара ҵакыла идууп. Ас ҳашцо ала, ас имаҷ-маҷны аусурақәа ҳашцо ала, даҽа шәышықәсагьы раҵәҟьа аусура, археологтә ҿарацәа аусура роуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵарауаҩ-археолог убасгьы иҳәеит, Аҟәатәи абаагәараҿ аԥшаарақәа зегьы анхдыркәшалак, иаарту амузеи аиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза атуристтә сезон аилашыкьымҭоуп. Сынтәа иҳаҩсыз рашәарамзеи ԥхынгәи рзы атуристцәа маҷын. Уи иазкны акырынтәгьы анҵамҭақәа азҳархиахьан. Аха изеиԥшроузеи ҳазҭоу амза? Ирацәаҩума аԥсшьаҩцәа? Ишԥархырго дара раамҭа? Ҳаҳҭнықалақь аҿы асасааирҭақәа ҭәума? Абри атәы еилылкаауан Амра Зарандиаԥҳа. Аҳауа зҩыда, амшын аекологиа цқьа, аԥсабара ԥшӡа, абарҭқәа ирышьҭаланы, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ԥсшьара ҳәа ҳтәыла иаҭаауеит аԥсшьаҩцәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩы асасааирҭақәа рҿы иаанкылоит. Амшын азааигәара игылоу Интер-Сухум аҿы 165 номер ыҟоуп. Араҟа атуристцәа ҳрыҿцәажәеит раамҭа шырхырго еилаҳкаарц. В Абхазии я уже второй раз. Мне очень нравится эта страна. В этот раз я приехала с ребёнком. Посетили много интересных мест. Афон. Ездили в Команы. До этого мы были ещё в пещере. Всё очень понравилось. Этот отель мы выбрали совершенно случайно, по отзывам. Совсем в нём не разочарованы. Я рада, что я выбрала именно этот отель. Мне всё очень нравится. Плюсы: шикарная природа, радушные жители, очень дружелюбно настроенные. Что ещё, наверное? Ну, море чистое, ласковое. В Сочи, допустим, такого моря точно не найти. А по поводу минусов скажу, что немножко шокируют заброшенные здания и что никто ничего с этим не делает. То есть у нас такого в городе точно нет. И, наверное, ещё из минусов это интернет и связь дорогая. Именно с Россией. А так всё хорошо. Асасааирҭа маншәалан игылоуп, амшын иаԥнуп, сынтәа аӡҭарчы ҟарҵеит, уи аднаԥхьалоугьы рхыԥхьаӡара маҷым. Араҟа заанаҵы аномерқәа аанызкыло рацәаҩуп, ԥхынгәи нанҳәеи рзы асасааирҭа аномерқәа ибзиан иааныркылоит. Ну, маи, ииун усҟак ауаа ыҟамызт, аха уажәы ииуль хар ҳамамкәан иҟан ауаа. Ну, процентов уҳәозар, 80 рҟынӡа аҭәын. Ааи. Аԥхьа августгьы абронқәа цоит макьаназ. Бассейн ҟаҳҵеит, иҵегь аҩныҵҟагьы иҳаԥсахқәаз рацәоуп. Убри азы ахәгьы ишыҟац иҟоуп, аха ари абассейн анырбалак иаҳагьы ауаа иацло иалагеит. Заанаҵы иҟоугьы ауп абронқәа рацәаны. Нас ԥыҭк анаанхалак, ҩымчыбжь, хымчыбжь шабжьоугьы ҟарҵоит. Отель абутик Гаруда аҿы акәзар, 51 номер ыҟоуп. Ҵыԥхтәи арбагақәа ирҿурԥшуазар, сынтәа иара иаҭаауа рхыԥхьаӡара 10 процентк рыла еиҳахеит. Аԥсшьаҩцәа уамак заанаҵы аномерқәа ааныркылаӡом, мчыбжьык 10 мш шагу ауп еиҳарак уи аналаго. Асасааирҭа Леон аҿы 36 номер ыҟоуп, нанҳәа мзазы заанаҵы аномерқәа раанкылара иаҿуп аԥсшьаҩцәа. Ҵыԥх сынтәа еиҿҳарԥшуазар, сынтәа иаҳа еиӷьуп, избан акәзар, ҵыԥх усгьы апандемиа иахҟьаны ауаа изҭахызгьы изымааӡеит, зегьы рыҩнқәа рҿы итәан азыҳәан. Насгьы иаҳараӡакгьы сгәы иаанагоит, ҳара ҳахь иаҳа аҿлымҳара зҳарҭо, сынтәа ахәқәа шьҭаҳамхӡеит. Ишаҳҳәаз еиԥш, ҵыԥх ишыҟаз иаанҳажьит, иҳазҵаауан, ишьҭышәхуама рҳәан, ишьҭаҳхӡом ҳҳәеит. Ҳажәа наҳагӡеит, асасааирҭа ахә иацымлаӡеит, ҵыԥх ишыҟаз иаанхеит. Уигьы иҟалап, иазҳәазар, ауаа рацәаны иахьҳамоу. Зыԥсшьара мшқәа ҳтәыла ҳҭнықалақь аҿы изхызгарц иааз аԥсшьаҩцәа ҳрыҿцәажәеит, еилаҳкаауан еиҳарак Аԥсны иргәаԥхо. И природа очень шикарная, море, и люди очень вообще добрые. Как проводите отдых? Море в основном, экскурсии, на теплоходе сегодня катались. Уажәы ҳа ҳҭнықалақь аҿы атуристцәа рацәоуп, ҳаԥхьаҟагьы урҭ рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом ҳәа азгәарҭоит атуристтә бизнес знапы алаку ауаа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аповест амзаҿа ангыло, ароман аҳәа зыҟәну аџьныш, ашәахсҭа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иқәыргылаз апиеса «Апортфель шкәакәа» уҳәа дыҟамзар ҟалап аԥсыуак арҭ аҩымҭақәа ззымдыруа. Урҭ равтор Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, адраматург, асатирик Шьалодиа Аџьынџьал нанҳәа аказы иԥсы ҭазҭгьы 90 шықәса ихыҵуан. Апроза, адраматургиа, апублицистика. Абарҭ ажанрқәа рҿы иналукааша аԥсуа шәҟәыҩҩцәа дыруаӡәкуп Шьалодиа Аџьынџьал. Иара исатиратә ҩымҭақәа рылоуп аԥсуа литератураҿы дышцәырҵыз. Аханатә дышқәыԥшызгьы, ирҿиаратә баҩхатәра иҟазшьа ҷыдан ауаажәларраҿы ашьцылара бааԥсқәа ирҿагылан ақәԥара аҽазышәара, рҳәоит ашәҟәыҩҩцәа. Дызлиааз аамҭеи, рҿиаҩык иаҳасабала ишьақәгылара аамҭеи, ус имарианы иҟаӡамызт, ижәдыруоуп. Аха усҟантәи абиԥара аҵаралашара зҽазызкыз дреиуан. Дышқәыԥшӡаз алитературахь имаз абаҩхатәра ааԥшит. Ихәыҷра даараӡа ишуадаҩызгьы, абжьаратә ҵара далгеит. Уи ашьҭахь напышьашәала аусура ашахтаҿы, абри зегьы илзыршоз уи акәын, аҵара иҭахын, аԥсҭазаараҿы игәҭакы наигӡарц амҩа данын, убриоуп. Аха уигьы дыӡрыжәит, еиҳау аҵараиурҭа дҭалеит, Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Уаҟа еиҳагьы иааԥшит арҿиара аганахьала имаз абаҩхатәра. Ҳәарада, раԥхьатәи иажәабжь, исатиратә жәабжь «Амаҳә», усҟан студентын, ажурнал «Алашара» аҭыҵра иалагеит 55 шықәса рзы, ижәдыруеит, убраҟа ахәбатәи аномер аҿы ианын. Сара еиҳарак дызласгәаԥхоз исатиратә жәабжьқәеи исатиратә ҩымҭақәеи ракәын. Аиумор злаз уаҩын, ибызшәа бзиан, иҵарын. Аамҭала Аԥсны ҟаԥшь аҿы аус аниуаз аамҭазы ажурналистикагьы дазҟазан. Уи афельетонқәа иҩуан, уброуп агха ацнаркыз иара иҟазара асатиреи аиумори рганахьала. Сгәанала, ауаа иргәаԥхон, изгәамԥхозгьы рацәан, избанзар, ауаҩы играқәа, деиҳабума, деиҵбума, аазырԥшуаз аҩымҭақәагьы иман. Уи иахыччар зҭахыз дахыччон, аха изкыз инаргәамԥхоз аҟаноуп иҟынтә ҵәымӷызгьы дызкуаз маҷӡамызт. Аха са стәала, иара иҟазара ҳаракын. «Амаҳә» инашьҭарххны акьыԥхь рбеит егьырҭ иҩымҭақәагьы. Иажәабжьқәа раԥхьатәи реизга «Агәыхәтәы», анаҩс аизга «Хырбза-қәырбза», ароман «Ашәахсҭа» уҳәа. Шьалодиа Аџьынџьал аус ахьиулазаалакгьы, инапы злакызаалакгьы арҿиара аус аганахь иаанижьуамызт. Рҿиаҩык иаҳасабала ишьақәгылараҿы анырра бзиа ирҭеит ихәыҷра шықәсқәа инадыркны дзызҿлымҳаз жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, иара убас аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа уҳәа. Аиашазы, Шьалодиа Михаил-иԥа ибызшәа даараӡа ажәлар рбызшәа иазааигәан, иҵаулан, иагьымариан, иагьыҵаулан. Уи, нас, автор ибаҩхатәроуп иҳанаҳәо. Ишыжәдыруа, уи нахыс Шьалодиа Михаил-иԥа иажәабжьқәа акымкәа-ҩбамкәа, иповестқәа акьыԥхь ианылон, ажурналқәа ирнылон, уи нахыс хазы шәҟәқәаны иҭыҵуан. Абри зегьы аԥышәа инаҭеит рҿиаҩык иаҳасабала. Уи нахыс иҵегьы инарҭбаау, инеиҵыху ажанрқәа рахь диасит. Ижәдыруеит ироманқәа, 60-тәи ашықәсқәа раан ироман 100 шәҟәыкны иҟаз, иҭыҵыз «Ашәахсҭа». Убри «Ашәахсҭала» еиҳараӡак уаанӡатәи иҩымҭақәа рыла дшырдырхьазгьы, Шьалодиа Михаил-иԥа ашәҟәыҩҩы ҳәа инарҭбааны ихьӡ рылаҵәеит, ҵабыргны, убри ароман «Ашәахсҭа» ала. Шьалодиа Аџьынџьал инапы иҵазхьоу аҩымҭақәа акырӡа ирацәоуп. Ирҿиамҭақәа рыла иаԥҵоуп асахьаркыратә фильмқәа: «Амза ҿангылоу ауха», «Иԥшьоу ажьира», «Асаркьал», ароман «Аҳәа зыҟәну аҷныш» уҳәа. Аԥсуа драматургиаҿы акәзаргьы, ашәҟәыҩҩы илшарақәа маҷӡам. Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны иқәдыргылахьеит ипиесақәа рыла аспектакльқәа: «Аӡыхь абжьы» 1982 шықәсазы, «Март 4» 1984 шықәсазы, «Апортфель шкәакәа», акомедиа «Сара сроль» уҳәа. Адраматургцәа, апрозаикцәа рыгәҭа иалагылоу, ижәлоу еицырдыруа уаҩны, зҩымҭақәа атәым милаҭқәа рбызшәақәа рышҟа имаҷымкәангьы еиҭагоуп. Аха еиҳарак дызларгәалашәо аурыс аԥхьаҩгьы аурыс хәаԥшыҩгьы иара икиносценариқәа рылоуп. Ииҩыз адраматә ԥҵамҭақәа аԥсуа сценаҿгьы иқәдыргылахьан. Уи ишьахәнагьы ицеит, ахәшьара бзиагьы иуан. Аха ҩба-хԥа фильм, адраматургиа, акиносценари аҩра имариаӡам. Уи ахатәы гьамақәа амоуп. Аҟәаби данааланы, Лакоба изкыз аума, егьыс ҩба-хԥа фильм ҭижьын, аиашазы, усҟантәи аекран аҿы иҭыҵуаз Советски Союз аҟаз аамҭазы, Совет Союз зегьы иакәшон. Ахәшьарагьы бзиа аиут усҟан. 2015 шықәса рзы аԥхьаҩцәа рнапаҿы ироуеит Шьалодиа Аџьынџьал ирҿиамҭақәа еидызкыло х-томк. Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку ароман ҿыц шаҟа еицәыхарахоз аҟара еизааигәахон. Ибзиаӡаны иаадыруеит, абри ароман уамак ала дахыццакуан, иқәрагьы маҷк инаскьахьан азыҳәан, абри хыркәшара иҭахын, дагьахьӡеит, аҭыжьрагьы дазыԥшын, ашәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵраны иҟан, аха мызқәак шагыз иара иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Аха абри даара игәы зҭаны, даараӡа иара игәыӷрақәа адиҳәало убыс иҟан, избанзар Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иаҳзаанагаз, ҳажәлар ирзаанагаз арыцҳара, абри ахьанҭара, абарҭ аԥсҭбарақәа, аха убри аамҭазы ҳажәлар рҵеицәа иаадырԥшуаз афырхаҵара, абарҭқәа зегьы даараӡа даманшәаланы иааирԥшит ароман аҟны. Иажәабжьқәеи ироманқәеи Аԥсны еиԥш Москва, егьырҭ атәылақәа рҟны урысшәала, латыш бызшәала уҳәа иҭыҵхьан. Иалкаау иҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа налаҵаны 25 инареиҳаны акьыԥхь рбахьеит. Ааигәа ақалақьтә еизара ишьҭнахт ақәҵара, Шьалодиа дахьыҩназ аҩнаҿы агәаларшәатә ӷәы акыдҵара. Уигьы хҭысуп ҳәа сгәаныла, уигьы хҭысуп, уигьы иахьоума, уаҵәоума архиара иаҿуп, уигьы ааҳартәозароуп, инаԥшуа-иааԥшуа, Шьалодиа ҳа даҳдыруан, иахьатәи аҿарацәа дыззымдыруа ыҟоуп, иахьа аԥхьара, ашәҟәы аԥхьара ануадаҩха, иаҳа инмаҷха, иахы нкыдԥшуагьы абри еиԥш иҟаз уаҩы дыҟан, ихьӡ кашәа ақәым ҳәа рҳәаратәы иҟало уаҩуп. Уи ада ирҿиамҭа ахәшьара бзиагьы иуеит. Аԥсны ҩыџьа-хҩык роуп иҟоу Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа ахьӡ змоу. Иара убри ахьӡ ианаршьеит, уи адагьы Аԥсны акультура усзуҩ ҳәа ахьӡ ианаршьан дыҟан, СССР аҳамҭа орден «Знак почёта» ҳәа иҟазгьы иоухьан. Маиаковски ипремиагьы далауреатын. Изхысҳәааз, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Урыстәылагьы, СССР иҟазгьы далан, Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ажурналистцәа реидгылагьы далан. Шьалодиа Аџьынџьал иаԥиҵеит ԥсра зқәым арҿиамҭақәа. Урҭ ҳаԥсуа литература акыр иарбеиеит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит 45 шықәса инарзынаԥшуа Кындыӷтәи абжьаратә школ аҿы рҵаҩыс аус зухьаз Светлана Шьалуа-иԥҳа Убила. Зыԥсҭазаара зегьы арҵаҩы изанааҭ иазызкыз ааӡаҩ дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Светлана Лбелаа диит 1949 шықәсазы. 1975 шықәсазы аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҿы алагарҭатә классқәа рырҵаҩы изанааҭ ала лҵара хлыркәшеит. Иара абри ашықәс инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа арҵаҩыс аус луан. 45 шықәса инарзынаԥшуа ахәыҷқәа аҿар реиҵааӡараҟны аус лухьан Кындыӷтәи абжьаратәи ашкол аҿы. Аиҵбыратәи классқәа рҟны аусура, ахәыҷқәа, 5 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа аус рыцура, уи даараӡа иуадаҩуп, аха убарҭ ахәыҷқәа, иҟоуп ҳәа сыҟам сара згәы нлырхахьаз аӡәы лара лоушьҭымҭацәа рҿы, избанзар лара убыс даараӡа дыԥҳәыс ҟәымшәышәын уҳәар алшоит, избанзар убри аҟара дырзааигәан, убырҭ рықәра лҽақәлыршәон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзгьы Светлана Лбелаа лџьабаа рацәан Кындыӷтәи ашкол аиҭашьақәыргылареи аартреи рҿы. Акыр шықәсазтәи лусура иалагӡаны илааӡеит абиԥарақәа маҷымкәа. Лметодика даараӡа ибзиан. Абри иара апрограмма ишаҳәо ҳәа акәымкәа, дара ахәыҷқәа ирзааигәан, дара еилыркаартә еиԥш. Лара лусура анынҵәалакгьы, нас ас ус аамҭа нҵәеит, нас ушьҭа схы сақәиҭуп ҳәа акәымкәа, иазыԥшаан аамҭа, ахәыҷқәа аус рыдылулон. Лара қәкыс илымаз, лара илоуа аулафахәы акәӡамызт, абри аҵара рҵандаз ҳҿар, ирылҵындаз ауаҩра, раԥхьаҟа иуаахандаз ҳаԥсадгьыл еиқәдырхартә, ҳаԥсадгьыл иазгылартә иҟаланда ҳәа акәын лара хықәкыс илымаз. Светлана Шьалуа-иԥҳа цәаҩала дуаҩы аамысҭашәан, дҩыза бзиан, ауаҩы илҿиҵаашаз рацәан. Лырҵаҩратәи лыԥсҭазааратә ԥышәеи ирымалдон аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы. Иаҳцәыуадаҩуп ас еиԥш иҟаз ауаҩы ииасхьоу аамҭала лыхцәажәара, лҳәоит лҩызцәа. Иахьа иаалырҟьан даҳагхеит арҵаҩ ду, арҵаҩ бзиа, иара убасгьы ҳара ҳарҵаҩратә еилазаараҿын аҩыза гәакьа. Аиҳабгьы аиҵыбгьы рызнеишьа лдыруан, рацәажәашьа лдыруан. Светлана Шьалуа-иԥҳа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ашьыжьи ахәылбыҽхеи ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит. Уахынла 19 – 24, ҽынла 26 – 31 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.